الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pʋʋsda Wẽnnaam bark n pẽgd Wẽnnaam leb n soeesd Wẽnnaam wala sẽn sagld modã ninga tɩ yaa sũ-noog n leb n yaa zu-noogɔ tɩ leb n yee paam taab n na n sõsɛ a ne wala yɛl la nins sẽn yaa tɩlay tɩ ãdem-biig yals ne yaoog n kẽ pʋʋsgã pʋga n da loogd ra karema taab yɛl wʋsgɔ sẽn tar tõkrɛ a ne yel-kãensã wɛɛngẽ. D ra goma ãdem-biigã lislaang yelle, d ra gomame n paasdẽ a ne wala ãdem-biigã yamã yelle, d leb n goma me sẽn tar ne sẽn na n liki n tõog n bãng wã n manegdɛ wã n sãamdɛ, n le gome n tar ne wala wo tõkr ne yɩlenga yelle tɩ wã fãa yaa pʋʋsgã kondisõ rãmba, tɩ pɛdb yaa kondisõ rãmba, tɩ yaa pʋʋsgã waajibinda la a sẽn gomdã, tɩ pɛdb me leb n yaa kondisõ rãmba tɩ yaa pʋʋsgã meng manegr la a sẽn gomd ne wã. Bõ rɩlɩ so-kãngã soabã leb n yaa karengã to n leb n tar tõkrɛ a ne wala wo pʋʋsgã kondisõ rãmba, tɩ karen-kãngã soaba yaa sẽn tar tõkrɛ a ne wala wo yɩlenga yell yaa tɩ d na n gom yẽ zugu, la leb n gom ne to n tar tõkrɛ a ne wala wo yãna yelle pʋʋsgã pʋga, tɩ Wẽnnaam sã n kõ wankatɛ bɩ tõnd ye kẽ sãag ne a taaba. Bõ rɩl n paasd kondisõ a nuu n soaba yaa kondisõ naasã d sẽn da gom tɩ loogã yaa izalatu najasa. Izalatu najasa n yẽ rẽgd yikri, yẽ rẽgdɔ, rẽgd yẽesgɔ, la rẽgd saasgɔ, la rẽgd pekre la boond tɩ izala. Izala wã yẽ yãmb n na n yãk rẽgda zãng zãnga yãka ne tĩirã fãa gilli la boond tɩ izala. Raf'ul hadas yẽ koom sẽn yidg lebsgo, koom sẽn yidgi yẽnda lebsa zĩigi la raf'ul hadasa yẽ la d n da gom tɩ loogã. La so-kãngã soabã yẽ rẽgda, rẽgd yãkre, bal hadasɛ hadas pa rẽgd sẽn tab fo yĩnga ye. Tõnd n da gom tɩ neda koom yidgame t'a sõmba lebg n yõk koomã pa rẽgd n tab a yĩnga kɔa la bɩ maana ned sã n bas pemsem yaa a koomã yidgame wã, la yãmb pa ne bũmb sẽn tab a yĩnga ye, bũmb pa tab a yĩnga ye la koomã yidgame rɩla a lebgd n yõka koom. La wã soaba mosã yaa yɛl la ninsi tɩ bãmb yaa rẽgda menga, rẽgda menga goam la yẽnda sẽn gomd ka wã kɔa. Naam, rɩl rẽgdɔ a sõmba yãkame pʋʋsgã sẽn tar tõkr zĩig woo zĩig fãa rẽgda sõmba yiise beene zem tɩ yaa we-kɛɛng rẽgdɔ walma yaa baoola walma n yaa rẽgd ning fãa gilli yẽ yikdame min albuqa allati yusalla fih zĩig la ning ãdem-biigã n na n pʋʋsa pʋgẽ wã, lislaamã n na n pʋʋs zĩig ning pʋgẽ wã. Bɩ maana sã n mikame tɩ yaa misrẽ yẽ la d fãa sẽn mi tɩ yaa tɩlay tɩ misr yaa yɩleng wankat fãa gilli la ad ned sã n baool be walma maana we-kɛɛng be pa sõm tɩ yãmb na n tʋg n pʋʋs yẽnda zug ye, wa innama yãmb na n pɛka lame n yiisi wala hadisa d n wʋmd wa daar fãa gilli nabiyaamã alayhi salatu wasalam misrã pʋga la weoog n la rabga weoog villageoir kell n wa t'a nabiyaam misrã kɩrenga na n leb be n baoole alayhi salatu wasalam tɩ sahabsã tãsa nabiyaamã alayhi salatu wasalam yetɩ b baool basa hal t'a wa tʋg n baool n saabo, parce que b sã n na n koglga a baoola na n bol n misrã zĩis bʋg-bʋgo tɩ b sɩd basa t'a baool n sa nabiyaamã alayhi salatu wasalam yetɩ b wa ne koom ne so n wa rʋʋga baoola zĩiga. Bõ rɩl yaa n na n wĩngi tɩ pʋʋsgã zĩig pa rẽgemd tɩ bas woto ye, a sã n dẽgme yaa tɩ la y tɩ yãmb pɛkɛ. Wa kadhalika thiyab ya woto yaa fut la ning pʋʋs-pʋʋsdã sẽn yaa yẽnda zem tɩ yaa we-kɛɛng n bɔlɛ walma yaa baool n bɔlɛ walma rẽgdɔ n yaa rẽgd ning sẽn rɩ n kõn tɩ rõgdã n ta fũuga wala fũuga fãa n na n yaa zɩɩm yaa tɩ la tɩ b pɛka t'a yɩ yolgemde tɩ b yaoog n tõog n yaa n pʋʋsne ya woto yaa wa min albadan pʋʋs-pʋʋsdẽ yĩng me yaa woto pʋʋs-pʋʋsdẽ yĩnga yẽ me yaa woto. Bõ rɩl baool sã n ta fo kurs n pekd modɛn ninga ya woto t'a sã n ta fo menga bala pekda woto yaa sã n yaa we-kɛɛng n ta fo fũta n pekd modɛn ninga a sãn ta fo mengame a pekda woto bala Wẽnnaam yeela woto wa thiyabaka fatahir f fũtã yɩlga, yɩlga n yɩ rẽgdɔ, yɩlga n yɩ bõena rẽgd fãa gilli yaoog n kẽ pʋʋsgã pʋga. Wal aslu fi taharati huwa alma la yot n da gom tɩ looga dɩ yɩlgrã yẽgrã yaa koom, yaa koom la yɩlgd ne bɩ maana wala we-kɛɛng sã n ta ned fũugu. Pa sak tɩ f na n dɩka raoog bale n yẽes yẽesã tɩ lebg yolemde, pa sakd woto ye. Ya woto yaa pa tõnd dɩk tʋm n dɩk n yuglg we-kɛɛngã zĩigẽ n duru n yet tɩ sa yem ye. Lala baoola me yaa woto, yaa tɩ la d fo pɛka t'a yi yolemde ne koom, fo yaoog n tõog n maan wãna, tõog n dɩka n ya yɛlɛ n pʋʋs kɔa tɩ Wẽnnaam yaoog n deege, tõog n dɩka maan wãna n ya yɛl n pʋʋs fũugã sã n dẽgame tɩ Wẽnnaam yaoog n deege pʋʋsgã kɔa. La sã n yaa zĩig la rẽgda be, sã n yaa zĩig la rẽgda be, a yẽ me sekame tɩ yãmb bao koom bal n taa n daag zĩigẽ wã kɔa. La ãmba sã n yaa wala wo rasem pʋ-yɔgɔ tɩ wala wo ned n mim baool be walla rũms n mim baool be tɩ kaoosɛ wĩndigã pãba n pãba t'a fãa gilla wa meneme, a yẽnda lebga yɩleng bala kɔa, yẽ lebga yɩlenga, yãmb tõnd pʋʋsa beene, problème ka be baa baa ye. La ãmba yãmb sã n ket n ta tɩ baoola tĩir ket n deg tɩ yãmb ne wãnkat kãngã, yãmb baooda koom n dʋʋga zĩigẽ wã tɩ yẽnda me menem kɔa. Ya woto yaa tɩ fo me fũtame yaa baool sã n ta fo fũuga tɩ fo mi baoola tĩirã, baoola n ta wala ka, wãnkat kãngã fo pekda baoola tĩirã bale la f tõnd dɩk fũuga n tʋmne. Ãmba baoola sã n mis fũuga tɩ fo pa mi zĩig ninga n taa wã la zĩig ninga n pa taa wã, ya tɩ la d fo pek fũuga fãa gilli yaoog n tõog n dɩk n pʋʋs ne bõ. Rɩl wãnda yaa woto bõ, rɩl ned sã n pʋʋs ne rẽgdo t'a miime tɩ rẽgd n be yẽ fũtẽ wã la a pʋʋs ne, a pʋʋsgã pa manegde, walma rẽgd n be yẽ pʋʋsgã zĩig la a pa yɩlga, a pʋʋsgã pa manegde, walma rẽgd n tab yẽ yĩnga la a pa yɩlga, a pʋʋsgã pa manegde. La mosã sã n mikame tɩ ned pʋʋsa ne rẽgda tɩ yaa sẽn yĩm rẽgda yelle, a pʋʋsa ne rẽgdã, a yĩma rẽgda be maana baool n da taa fũuga t'a yĩme n pʋʋs n saoola a yaoog n tẽege moẽmba wʋsg wingame t'a pʋʋsgã pa sãame, a pʋʋsgã manegem. Ya woto yaa t'a pa bãng we, yẽ mengã pa bãng tɩ rẽgd n be fũtẽ wã t'a pʋʋs n sa n yaoog n yã rẽgda, wãnkat kãngã a pʋʋsgã manegdame, a pʋʋsgã pa sãamde. Yẽ me dalila nabiyaamã alayhi salatu wasalam n wa n pʋʋsdẽ tɩ we-kɛɛngã n yaa rẽgd modɛl taba a khʋfã, la nabiyaam pa bãng ye t'a be ne a pʋʋsgã pʋga, t'a Jibril wa t'a yet fo n kẽ pʋʋsgã pʋgẽ n pʋʋsdẽ wã, ad yaa rẽgd la fo teeda pɛdba, rẽgd n tab fo teeda pɛdba. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam kell n pidgb n lobg yɩɩngã la a kell n kontinu ne a pʋʋsgã wala wingame tɩ sãn da sãamdẽ yãmb pʋʋsgã yaa tɩ la t'a lebg n sɩng pʋʋs paalle, la n pa sɩng pʋʋs paal n kell n pa pʋʋs kãngã pʋgã. Wilgame fo sã n yaa fo yĩmame walma fo pa bãngame n kẽ ne rẽgda pʋʋsgã pʋga, fo sã n tõog n tẽega fo pʋʋsgã wãnkate fo yãkda lame n lobge la f kell n kontine ne pʋʋsgã. La fo sã n pa tẽega laylay sã n pa pʋʋsgã sɛɛb poorẽ, wãnkat kãngã pʋʋsgã yaa sõma, la fo lebgda n pɛka lame n yɩlga pʋʋsg nem nins n wat après wa yĩngã kɔa. Naam, rɩl wãnda yaa n tar tõkrɛ a ne condition noor soabã. Condition yoob n soabã, sitru l awra, yẽ yaa yãnd ludbu, yẽ yaa yãnda ludb mosã. Naam, yãnd me la yãmb mi tɩ yaa bũmb ninga t'a ludbã yaa tɩla ye wã, bũmb la ning me a yãabã sẽn yaa wẽnga t'a sã n wa vẽnega yaa wẽnga leb n yaa bũmb ninga nebã me zota yãnde ne ya likrã kɔa. Wa rɩl yaa yẽnda la Wẽnnaam yɛɛl yaa bani adama khudu zinatakum inda kulli masjid, ay inda kulli salah. Wẽnd saglba Adam kõmba sẽn yaa lislaamba tɩ b rɩk b faas teed n ludb yãna pʋʋsg fãa gill kɛpɩ wãnkate. Bɩ maana Wẽnnaam sagla tõnd ne faas teed n ningd wãnkat fãa, la tõnd mengã sã n na n nage bɩ d nag n ludd n yãna sõma hal n kẽng pʋʋs nambẽ wã. Woto la aya ra sẽn kõt maana wã kɔa. Donc kɩtame mosã tɩ ned sã n wa pʋʋsɛ ne wala wo beelle n pa luda yãnda ye, a pʋʋsgã lebga zaalem, a pʋʋsgã yaa zaalem, Wẽnnaam pa rɛɛgda pʋʋsgã kɔa. La yã wã yaa dũni wã lislaambã fãa gill kɛb tigma taab ne gom-kãngã, ned sã n pʋʋs n pa luda yãnda, Wẽnnaam pa rɛɛgda pʋʋsgã kɔa. Bõ yood sẽn mi mosã tɩ rao yãnd sɩngda ne rũnã n wa tãag hal n yũuga, rao yũuga tɛk n tʋg n tãaga rũnã, yã wã fãa pa likd pʋʋsg pʋgẽ ye, yã wã fãa baa yembre a pa likd pʋʋsg pʋgẽ. Bõ kɩtame mosã tɩ neb nins bɩ yaa zu-loees pʋga mi n tẽodb pantalo namba simple n ya yɛl semis rãmbã mosã t'a sã n maan ruku wã bɩ sɛɛgã tõog wa likd yɩnga wala wãnkat ninga bɩ tolg n sɩd pa sakd gesg kɔa. Wa rɩl wãnkat kãngã fo pʋʋsgã tõnd sãam n fo sãmd fo pʋʋsdame kɔa. Wa neb nins n tẽod kilot koeese n pa tat rũnã menge yãmb pa ne mosã bɩ pipi yã a tɛk yẽ nebã n na n pa ne fo nebã sã n yã fo ne kilot koɛɛg sẽn pa ta rũnã, wingame fo basab yãnd tɩ b gɛtẽ. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam yaoog n yeele la yajuzu libaligin an yanzura ila awrati akhi aw ila awrati balig, pa sõmde ned sẽn pid baa lika t'a na n ges ned sẽn pid baa lik yãnde, yẽ yaa haram mosã. Tɩ mosã tɩ fo n yiisi fo yaa n dãn na n wilgd nebã, yẽ pa sõma ye. La n tog n yɩɩd ne wẽngã yaa sẽn wat na n yaa pʋʋsgã pʋga. Bala fo tara zũnuuba tɩ f pʋʋsg me yee be be n pa rɛɛgde. Fo rɩlenda yaa yell mosã kɩta ãdem-biis sõmba soglga a menga a pʋʋsga wankatɛ n luda yãndã wo sẽn rɩ wa sẽn saglga kɔa. Rẽn kɩ tɩ Wẽnnaam yeele: خذوا زينتكم, yaa خذوا زينتكم kãngã la moem sãn da bʋ-nonglem ne pugl fũgnego. Wẽnnaam yetɩ b yõk b faas teedã, yẽ la moem sãn da tik yaa n bʋ nonglem a ne pugl fũgnego. Ãdem-biigã sõmba yalsame maneg yals ne teedo sẽn luta menga tɩ yaa sõma tɩ zems ne dĩinã sẽn saglgã. A woto yaa tɩ b yetɩ zɩɩnã wã zĩ-kãngã fo sã n tʋg n vuudame fo kẽ yell sẽn gɩdg pʋga. Dɩl fo sõmba maana lame tɩ zemse wo sẽn rɩ wã sẽn saglgã kɔa. La ãmma sã n yaa paga, فكلها عورة في الصلاة وفي غيرها. Pag yĩngã fãa gill kɛp yaa yãnde pʋʋsgã pʋga la sẽn pa pʋʋsgã pʋga. أما في الصلاة ما عدا وجهها وكفيها. Sã n yaa pʋʋsgã yẽ a nengã yita b yãnda pʋga, a nus tala yiibã me yita yãnda pʋga. Tɩ sã n wa yaa pʋʋsgã ولم يكن ثمة رجال أجانب, tɩ mik tɩ zĩ-kãngã me rap sẽn yaa ra zãrd ne pagba ka be kɔa, rapa sẽn pa pagã rog pẽts ka be. Wakat kãngã pa tɩ la y t'a luda nenga, pʋs n pa luta nenga, يكره ذلك, kisga yẽ menga ne rap sã n ka be n naag pagbã, b kisgame tɩ pag luda nenga n pʋʋs kɔa. وإنما a lakda a nenga tɩ ra zẽms sã n ka be. A nusame nus tala yiibã woto me bãmb vẽnegrã sã n mikame tɩ yaa pʋʋsgã pʋga, a sã n tõog n ludba, alhamdulillah, la b sã n vẽnegã pa sãamda pʋʋsgã. لكن ما عدا ذلك, la zẽng tɩ pa rẽ mosã wã n kell pag nengẽ fãa yaa yãnde pʋʋsgã pʋgẽ kɔa, a karsa wo, a yugle wo, a bõe fãa gɩd kɛp yaa yãnde. La naag ne sũ-toog wʋsgo fo na n yã yaa pagb sãnda sẽn pʋʋsd ne débardeur namba, pʋʋsd ne débardeur namba sɩ tẽbedre la débardeur wã. Pagb sãnda sẽn pʋʋsd ne rẽnde mi tɩ wãnda yaa nimbãanego nina sẽgeneg tɩ rũnã meng pa lud sõma ye t'a zoe tɩ yẽnda pʋʋsdame. Wã fãa yaa musiba kɔa. Wẽnna tɩp n kõta, Wẽnna kãndgd fãa gilli n bao rɩl paga yẽ me luta a yĩngã fãa gilli pʋʋsgã pʋga sã n paam nenga bal la a kelld kɔa. Naam, yẽ me pag me n yaa nenga bale la a maan rõna n tõnd pa pʋʋsgã pʋga n kella fãa gill kɛpɩ a lutame kɔa. Rɩl wãnda yaa condition a yoob n soaba tɩ Wẽnnaam sã n wa lokd sẽn watɛ d wat n gomame a yopoe n soabã ne sẽn pʋgdg yẽ me hal n tʋg n tãaga baasgɔ woto. Wẽnnaam t'a maan segl sõng n baasd neere. صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.